muda, selamat datang kembali di channelnya Zuzu. Kali ini masih di segmen Zuzu Jalan, ngelanjutin video yang kemarin nih. Jadi video kali ini aku masih ditemenin sama temenku Nisa. Video ini diambil di bulan Januari 2019 waktu kita jalan-jalan ke Eco Green Park yang terletak di Kota Batu, Malang di Jawa Timur. Di sini aku akan mencoba untuk membagikan sedikit informasi tentang burung apa aja sih yang ada di Eco Green Park. Walaupun gak semua sih, tapi ya seenggaknya teman muda bisa ikut melihat keindahan dari burung-burung eksotis yang ada di sini. Yuk ikut! Burungnya udah naik pesawat belum? Ya Allah, cantik banget ya burung. Wow. Kita sekarang kenalan dulu yuk sama burungnya. Ini nama burungnya burung Conner Parkit. Ini dia asalnya tuh dari Brazil ya, tadi udah disebutin. Dan dari segi warna mereka itu termasuk burung yang cerah banget gitu, khas burung Brazil. Warna-warnanya banyak. Kukunya tajam juga ya, Mas? Iya, kukunya belum matang ini. Oh, emang dipotongin ya? Enggak. Oh, kirain. Ada tuh banyak, Mbak. Mana banyak? Dari Bandung. Oh, Bandung. Berdua. Iya, berdua aja. Di sini liburan atau? Liburan. Liburan. Sudah berapa hari? Dari kapan ya? Dari 2 hari lalu. Dari hari Minggu Dua kita aja? di sini. Iya. Makasih banyak ya, Mas. Iya, terima kasih. Informasinya. Dadah burung. Wah. Yap. Terima kasih, Mbak. Gitu enggak? Oh, cuma enggak gitu, enggak langsung hinggap ya? Oh, gitu. Oh, bisa dipanggil. Mau coba. Ada berapa sih? Oh, bisa dipanggil nih. Wah. Kalau aku yang manggil bisa enggak? Enggak tuh, enggak mau. Okay. Aduh. Toraku namanya toraku. Burung toraku. Jangan ya. Ini jambulnya hitam, foto dia warna hitam.
old house. Nih, udah berusaha Ngabsen. Satu persen lagi. Ini apa namanya? Burungnya si Harry. Embat lagi. Harry lah. Snowy kan? Cantik nih. Urus. Serem. Lihat mukanya. Segitiga. Beard. Matanya bagus banget. Oh, kayak mata kucing. Nih, lihat ini lagi. Iya, emang. Penguin. Penguin. Ya, kirain itu. Aduh, cantik banget ini. Aduh. I see penguin. Penguin. Ih, gunut. Ini gunut. Pinguinnya gunut. Kamu jadi ngambang gitu lah. Yang ini gunut ngambang. Aduh, lucu. Dia mau ada yang jalan, aku pengen lihat jalannya. Iya, pengen lihat jalannya. Ini perbandingan tingginya penguin World Penguin Day tanggal 25 April. Ayo, let's go. Keluar lagi. Penguin tropis apa aja tuh ya? Penguin tropis. Nah, sekian dulu video Zuzu Zalan kali ini. Mudah-mudahan teman muda bisa menikmati videonya ya. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and comment. See you on the next video. Bye!